Nan ngah thei cuang lo ding titu khal an mawh lo. Ziang ruangah? Tui kan relmi pungmah 261 kha tamara in a duhduh a ret thei ding timi kha an zoh tikah, Bahu ah, Central ah, Naypyidaw ah NLD a cak ding i NLD cun Chin Pyine a tling cun NLD a mat kha vuancichuk a khan sal ding ti ruahnak thawn an ṭongmi si. Tui kan simmi cu kum 2015 vekin Central ah NLD in cozah a din thei nawn lo ding. Cen Kheng Yi siseh, Kawl party tumpi zokhal NLD lawng si loin din thei ding dinhmun ah a ding nawn lo. Kha kha kei timi si lo, kan zapi theihmi si. No, cuvek dinhmun ah kan rel coalition government finkhawm cozah ding ding i, finkhawm cozah a din tikah Chin pawl lawng si lo. Shan, Kachin, Yakhain, Mon, Kaya kan zaten kan khawm kan rel ringring mi cu kha, khavek dinhmun i finkhawm, coalition government, ngunpawng timi kha finkhawm ka ti men ding maw? Komkhawm cozah a din a si le dil ding dang kan nei lo. Duh tamara e, tamara e timi kan nih kan thinlung ah a um lo si lo. Thupi bik ah kan rel lo. Kan mai ramkulh te ah, pyine te ah mipi duhsaknak thawn a ra tling tualṭo party khan cozah din dingin CM kha in pek lawngah kan lo bawm ding kan ti ding. Shan, Chin, Kachin pasarih kan ti hnuhnu cun kan duhmi hlawhtlin lonak ding san a um lo. Ziang ruangah ti le annih in cozah din thei dingin tamara me kan pek a ṭul, an duh ti an thei. Tunah tlangparmi kom kan duh lo ti au rero party tum pakhat a um, party tumpi. Asinain a taktak a khavek a ṭong vek a ngah lo. A taktak ah an tlin lo tikah cun cozah din an tum si cun an duh maw duh lo maw? Politic ah timi cu kumkhua ral a um lo, kumkhua rualpi khal a um lo kan ti kha. Kan duh lo an ti rero mi tlangparmi pawl khal kha an duh a ṭul a Chin ni ah. Asinain a lakin kan kom nawn lo. Kum 2015 tlangparmi pawl in tui NLD party pi khi kan bawm. 207 kan nei ho ko, 664, 207 kan nei cu tlangmi in. Kan MP khi, tamara hriltu ding pawl khi men lo cu. Cumi lakah khi a mal bik vun ti aw, 150 hrawng kan ngah si le, kan bommi mi kha cozah an din thei ding tinak si mai. A fiang ti aw. Kan bommi cozah an din tikah, a lakin kan bawm tum lo.